Үтүө күнүнэн тыл баайа биэриибит көрөөччүлэрэ уонна сэҥээрээччилэрэ! Бүгүн биһиги киһи этин-сиинин сахалыы этиллиитин билиһиннэриэхпит. Оҕо бэйэтин этин-сиинин төрөөбүт тылынан билиэхтээх. Бастаан төбөбүтүттэн саҕалыахха. Дьулай кыһыл оҕо оройун сиикэйэ, ол иһин кыһыл оҕо дьулайын харыстыыллар. Орой, киһи төбөтүн үөһээ өттүн ортото. Мэниктээтэхпитинэ, эбээбит эмиэ оройдорунан көрбүттэр диир. Чэчэгэй, киһи төбөтүгэр саамай чараас сирэ. Чанчык, киһи хараҕын уонна кулгааҕын икки ардыгар үүнэр баттах. Эбээм баттаҕа чанчыгыттан маҥхайбыт. Сэҥийэ, киһиэхэ аллара сыҥааҕын уһуга. Мин таайым сэҥийэтигэр эрэ бытыктаах. Эминньэх, киһи кулгааҕын аллара сымнаҕас өттө. Уол оҕо ох сааны эминньэҕэр тиийэ күүскэ тардар. Аны билигин илии чаастарын билиэхпит. Кыра эрдэхпититтэн биһи сарын, хоннох, тоҥолох диэни билэбит. Ньургун, бүлгүн диэн тугу этэллэрий? Бүлгүн диэн сарын уонна илии холбоһор сирэ. Мин аҕам от охсо сылдьан бүлгүнэ ыарыйда. Бэгэччэк, киһи илиитин сүһүөҕэ. Үтүлүгүм кыра кылгас буолан бэгэччэхпин саппат. Хары, киһи илиитин бэгэччэгиттэн тоҥолоҕор оҥоһуу ааттыыллар. Мин убайым хара баттаһыытыгар нэһилиэккэ бастаабыта. Аны билигин атах чаастарын билиэхпит. Ньилбэк киһи буутун илин өттө. Ийэм оҕотун ньилбэгэр көтөҕөн олорто. Сото, тобуктан аллараа уола. Бөтөҕө, сото былчыҥа, бэҕэһээ сүүрэрбэр бөтөҕүм көһүйбүтэ. Бэрбээкэй сото уҥуоҕун уонна атах хаптаҕайын кытта холбоһор сирэ. Этэрбэс быатын баанар сир. Уулуҥа. Киһи сиргэ тэринэр сирэ. Киһи этэ-сиинэ, баар-суох сүрүн, тутаах, айылҕаттан уонна төрөппүттэриттэн тутулуктаах быһаччы бэриллэн, утумнаан иһэр чааһа буолар. Ол иһин сахалар киһи айылҕа оҕото дииллэр. Көрсүөххэ диэри!